Putain, ça commence à me faire chier son merde là. Règle-moi ça vite, fils, s'il te plaît. Ouais, j'arrive, 2 secondes, c'est bon. Ah bah dépêche-toi, ne paye pas rien foutre. Eh, c'est bon, lâche-la, elle fait ce qu'elle peut. Ah, mais j'ai pas que ça à faire, moi. Tu nous fais chier, Arthur. Tu vois pas qu'elle règle la sono là? Bah oui, logique, hein, c'est vrai qu'on s'en branle si son chanteur est dégueu. Par contre, c'est bien important de savoir s'il y a pas trop d'aigus ou trop de médium. Putain, mais c'est quoi ton problème? Hein, depuis ce matin, t'es un vrai connard. Moi, un connard. Ouais, un gros connard. Vas-y, traite-moi encore une fois de connard, tu vas voir. Oh, calmez-vous, c'est bon. Eh, on se calme, putain. On redescend d'un cran, là. C'est bon? La tournée, elle est fatigante pour tout le monde, d'accord? Je vais m'occuper de ton micro, c'est bon. Ça me casse les couilles quand les gens font pas travailler correctement, voilà. De quoi tu parles? Je parle qu'on est déjà à la bourre là, tu vois pas? Mais et alors, on a déjà été à la bourre plein de fois, c'est bon, c'est pas grave. Et moi, ça fait 1 heure que je pars alors. Eh ben, va te faire un café, fumer une clope. Ça va te calmer. Puis on t'appellera quand ce sera à toi. Ouais, c'est ça, ouais, je vais faire ça. Ça commence vraiment à devenir un problème.